don set. E don set. Fire on the mountain. Yo, Yo, Yo and Judy, dem don dey run kitikiti, dey run katakata. Wow, guys. Hi, everyone. Hi, hi, hi. Omo, dem say fire on the mountain. Una never wear shoe. Oh yeah, make una wear shoe, wear shoe, dancing shoe. Make we come dance kokosa on top of our beautiful Destiny Etiko head. Make we dance am on top of Sarah Martins. As e be say, he na him polygamist now on his own. Hey. No be small thing we dey see for social media. Good morning to you all. Good morning, darling. Good morning. No be small thing we dey see for media. Omo, na so I sit down. We all see say Sarah Martins don come. Una know say before na Satan Matches. Now, I no dey call her again. I dey call her officially Sarah Martins. And as she come out, come tender that public apology. Public apology don go wrong o. Hey, hey. Judy Austin Zukwanike. So now be say everything wey our beautiful Queen May Edochie don collect for over 1 year. Your body no strong to collect am, but you join Yo-Yo dey give am to this woman. Hey! You wicked o. Ju, ju, ju. So your body no thick. So your body no strong for polygamy gbas gbos. But you enter because e dey sweet only you one. You enter, you sit down. You enter, you carry agbada gather ball. You enter, you say no road for the owner of house. Say May Edochie, me from window dey look. Ju, ju, ju. Na only small woto woto na we just give you now. Na only small injection na your friend give you wey you take go settle with our Queen May Edochie, the only woman wey carry grace, the only woman wey get vibe, the only woman wey get sense. When you no dey talk, but her actions e dey get slogan for media. Eh? Yo, Yo, Yo. How e dey do you now? Shey una dey whine me? Shey you dey whine me? Una dey whine me? Wetin dey happen? Omo, we all see say since 3 days, me I say since 1 week wey be say our Sarah Martins come tender a sincere public apology. Make we first call am sincere because we no really know if Sarah Martins come for real. Na only God know that one. Sarah Martins, if you come for real, you dey on God hand. If you come for fake, ah, the way God go take strike you, Sarah Martins, you yourself go dey imagine say the pain wey you get before na small, because you come treat this woman. Na so we see say Sarah Martins drop post. Our beautiful Nollywood actress, the Uku baby, Destiny Etiko, she read there, she comment. As she comment, hey, hey, wahala don wear bone straight. Na so Yo, Yo, Yo. Whether na Yo, Yo, Yo come dey control his own account or na Ju, Ju, Ju dey control, I no know, but we go call am Yo, Yo, Yo because in as much as it's from Yul Edochie's verified account, Yul Edochie unfollowed our beautiful Destiny Etiko for Facebook, Instagram. Judy Austin, you unfollow Destiny Etiko for Facebook and Instagram. Two of them, they still unfollow them for inside, they still unfollow Sarah Martins. And now we still dey hear again say they still block Destiny Etiko on WhatsApp. I was like, ah, ah. Una get wetin una dey fear for Destiny Etiko body. So make Destiny Etiko just continue to dey support this una evil act. When e know say una really be bad person, wetin una do to Queen May Edochie no good. Una no know say Nollywood, in fact, the world has seen your characters. Abi na the fact when you come out for media, come tell us say, Yo, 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 nobody get right to ask her how long you go take mourn son. For a 16 years old son, no be 16 days old pikin o. Ju, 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 you come and say you wan come show us wetin happen, you wan come share the story, you wan come knack am, you enter live video. Wahala be like, who come out, he come expose himself. Na then you come tell us say you dey for Oga Mr. Obasi house when you go dey knack Yo, Yo, Yo. You no see wetin you come tell us. Sarah Martins of a truth, he say he don tire. He say May Edochie no really get wetin he doing. He no know wetin he dey fight for you for. How many times wey e be say Sarah Martins don carry your matter, sell am for this social media, na so e go carry am like this. E go carry am. E go say, "For sale o, for sale." How many times you don help am? Carry say, "Ah, make I fight for my friend." In as much as na your matter, na online in-law dey drag Sarah Martins for. Na your matter online in-laws dey beat Sarah Martins for. How many times, Judy Austin, you don come out go support that girl? No. But when e reach your turn, she go carry am, e go dey hawk am, e go dey sell am. Hey, hey, Judy Austin for sale, 1,000 euro. You no go see, you go follow am buy. You go see say, okay, e don reduce am to 500, nobody. E still reduce am to 300, nobody. E reduce am put for 100 euro, nobody help am buy for 100 naira. Na dem come tell her say, ah, this Judy be like say your bad luck, eh? You go carry her face front. Judy Austin, na so Sarah Martins take carry your bad luck, throw away for your face. Say, oh yeah, make you go. My country people, una never enter Sarah Martins war. Since when she take that public apology, if she dey get for Judy time, she dey get like 1,000 view in a day. Now e don extend to 5,000. That one na plus o. Hey, hey. Since when she come take see our beautiful mommy Rita for airport, omo, make una go see the love. E choke o. Even Sarah Martins never saw it coming. E no believe her eyes. The way the love dey pump in, no more hate speech. Nobody come dey tell her say, see how your nyash be, see how your head be. Because when you no like person, you dislike everything about them. When you love person, still be like marriage, e be like relationship, e be like friendship. When you love person, every wrong thing wey dem dey see, e no go show for your eye. Everything na love. Na im be the same love wey dey worry you, yo, yo, so. Everything wey you say about Sarah Martins, in fact, we all dey see her like you no be good person. There is nothing wey Sarah Martins go put for the table wey Ola in-law go forgive her, we go accept her. But after her apology, oh my God, our beautiful Destiny Etiko reach there. She wish am congratulations. Omo. Congratulations go wrong for Yo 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 and Judy Austin hand. Na so dem feke enter comment section say, hey, so una dey search into comment sections dey go. Una know how many times people don give woto woto to this Destiny Etiko for supporting Yul Edochie. Say, even Destiny Etiko, she no too get who she dey support. If May Edochie drop post, she go comment. If Yo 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 drop, he go comment. If Judy drop, he go comment. If Sarah Martins drop, he go comment. She was just like a tree planted by the roadside wey be say everybody dey touch her. She dey touch all of them round. Ola in-law come dey badge. I will remember I do video tape give woto woto to Destiny Etiko. Say stay one place. So that when Amadioha dey come, make e know where you dey stay, make e take know as dey visit. Which one be you dey run up and down? Nobody even know who you really dey support. We all beat Destiny Etiko, but of a truth, na only she know herself. She dey support the whole family. No be, she no get love of anybody because she na goddaughter to our legendary Pete Edochie. Na that one be the connection wey e get with Yo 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 and family. So e no fit stand in the center of dragging. So whenever Destiny Etiko see who dey post among these four people, she always dey show support. Endless support to all of them. E go show love, e go show like, e go comment for all of them. Not until one time when dem come drag Uche Ogbodo, she come stay off from May Edochie. She don come dey comment on May Edochie's post. After one time, Ola in-law give her woto, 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 woto. Na so we see drag Uche Ogbodo. So this same Judy Austin, she no get thick body. I be think say if your body no strong, make you comot for polygamy. Na you carry polygamy enter Yo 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 house, and na your body no strong for am. Only small pinch wey dem just pinch you, na only small one like this. Take it, ah, you don begin dey block everybody. Good morning, Oluchi, my love. Good morning. You don begin block everybody. Na im be say wetin May Edochie, ah, that woman body na iron. Jesus. So wetin May Edochie collect for one whole year plus, a whole year plus. Now we are going to almost end of the year again for 2023. We just enter Ember month. April 26 last year, na Oga na polygamy come show you for the Ola in-laws. Up till now, to the extent this woman lost her first son inside the process. See, Jujuju, you no comot for the marriage. You no comot. You no give her peace. You no give her happiness. You no let her husband come house. Only you are tired for inside your double teeth kpekus. Your double teeth kpekus, you use am pin am. You kidnap am. You say no road, you no dey go house again. Yo, yo, yo. I believe say your eyes never still clear. Sarah Martins, if you know what it is good for you. Sarah Martins, if you really know say you come for the real truth, you really see am say Judy Austin na bad friend to you. Wetin dem do to May, e no dey good. Wetin dem do to the family, e no dey nice. May Edochie lost her son, dem no sympathize with this woman. If you really know say you come for real, abeg, that kayamata wey you sell for Yo Yo Yo, wey you sell for Judy Austin, wey you use for Yo Yo Yo, abeg, biko, I kneel down. All the Ola in-laws, we all kneel down. Sarah Martins, go release her. Release Yul Edochie from una coven. Release her from una pot. Release her from una bottle. Release her from una bondage. Then we will know say really you come for truth. Because na you dey do advert, na you dey sell kayamata. And juju dey help you dey do kayamata advert. As we speak now, your birthday, which is Judy Austin, don go delete her. Good morning, darling. Good morning. Eh? Judy Austin, you don go delete Sarah Martins birthday wishes. You delete Destiny Etiko birthday wishes. You delete all Sarah Martins posts. You delete, oh, from Zambia. Wow, darling. Inje. Good morning. Thank you for joining. You delete all Sarah Martins posts. You delete all Destiny Etiko posts. How many people you go fit delete? How many you go fit delete? So your body no wear catapult. But you carry enter this family, you say no road wey she go take get peace for the owner. You enter this family, you begin give the family woto woto. Without minding of the children, say dem dey emotionally traumatized for wetin you and Yo dey do for the media. Sarah Martin say she's out. Only RIP, na Sarah Martin say, only you know wish for the soul. Sarah Martin come know wetin May Edochie pass through. Sarah Martins now know wetin May felt in the time when she take lost her son, Kambili Chukwu. Honorary write up, oh, na dey write for you, then you notice the pains. Imagine a woman who really experienced it. Sarah Martins go lose Yul Edochie from the coven, lose her from the pot, lose her from that bottle, lose him from the coven, from that bottle where una keep her, that captain, where una take captain, he brain, go lose am. He's under you people's captivities, go lose am. He's under you people's bondage, go lose am. Then we go know say you really come for real. Everybody don dey show you massive love. You see the love that dey shock you, you yourself don't expect. If you drop post, 5 minutes, e don go wide. This na wetin you need, Sarah Martins. You see when you drop post before, you go dey struggle to get 20 like. Now when you drop post, in less than an hour, you dey get over 300 like. Like, that is a plus. And you see the comments, e dey shock you. You yourself dey imagine how I take stay long in the dark. You have been in the dark over years. Sarah Martins, congratulations. We welcome you into the beautiful Team Ye Oyoyo Sobobo gang. This our May Edochie's gang. We go nowhere. We must see to the end of it. Now here we go dey when Sarah Martins go finally explode. Wetin Juju tell Oyoyoyo finally go burst o. I no know say that we dey go so. E go burst, everywhere go hala. Yo must know road to house by fire, by thunder. Now we know say the God of May Edochie is a God of vengeance who walks slowly but is a vengeance God. E dey walk in silence but is a God of vengeance. E dey walk very slow, is a God of vengeance. Is the God when you go sit down, you say, "Ah, God, I'm grateful." May no dey talk o. Una don ever see May talk? Even to the extent he sue the husband in na polygamy, 100 million defamation of character. Oh yeah, we don't see them again. Nobody answered. And now they dey fear. They don't know where May stand. They don't know whether she dey go, whether she dey stay, whether she still dey on the sue. Everything May kept mute. Now this one dey chop Oga Yo Yo Yo. Good morning, Mary, my darling. Good morning. Now this one dey chop Oga Yo Yo Yo. May Edochie, abeg, with due respect, our vulnerable woman. If as Sarah Martins apologize to you, you forgive her, abeg. Biko, forgive her from far. Sarah Martins, we no too trust you like that. A once betrayer is always a betrayer. If you betray Judy Austin today, you can betray any other person tomorrow. I don't trust you. Welcome, say you comot for inside Judy's darkness. Because you have been fighting for Judy. To the extent you let us know, say, if bullet dey come, you go use your head carry am for Judy. But Judy has never fight for you. But we no need you around May Edochie, because on your previous video with our Mama Rita Edochie, you let us know say you are looking forward to meet May Edochie. No, we don't need them. We don't need them. We say no to that. We don't know wetin you want to rub because you be Kayamata madam. Exactly. You be Kayamata madam. We don't know wetin you take rub. Because anything wey you take rub, go take greet Mama Rita Edochie in the boski da Bahoshi daughter. We forget say na Odumeje daughter. The in Dahoshi Bahoshi. In the boski no fit sit down, make rain fall for his eyes. So anything wey you take rub, as you embrace am, na water e dey dust am heart. But we don't know of our May Edochie. Because God take very slow time in answering prayers. We no want make we come lose May wey we come dey cry for social media at all. We don't want her to be gone. We hear many prophecies wey dey come out after the RIP of Campbell Chukwu say things go happen. There will be a betrayal. There will be a plot. But victory at last. If May Edochie use sense, there will be victory. But if she no use sense, her enemy will cry again. I remember that prophecy. When it come, after May Edochie lost her son. So if Sarah Martins know say na she be the betrayer wey dem send, when Yo-Yo-Yo and Judy don see say dem no see any reason, any way to hear from May Edochie, in as much as Yo and Judy are living together for Asaba. Now we don hear say dem dey for Abuja. So dem no get any means to hear from May Edochie. Dem wan say Sarah Martins, abeg Sarah Martins, use your sense. Leave this woman alone. She has suffered enough. She don suffer enough, abeg. Leave her alone. The pains wey una don give her is too much. Na here we dey wey you tell us say she go do olosho wey make her pikin RIP. Na here we dey wey you first go tell us say e go dey knack another man for UK. Na here we dey wey you still tell us say na she throway Yo-Yo-Yo say e no value am, na Judy take am. But after all, you come apologize. We no wan think of the past. We no wan remember your past. If we remember your past, nobody go forgive you. We are not thinking of your future. Abeg, Sarah Martins, if you really come for real, as a mother, as a woman, as somebody who still get son, when you no want what you say, do unto others what you want them to do to you. So that this same thing no go happen to your own son tomorrow. Say person go use kayamata take hold your pikin. Make your pikin forget about you, forget about your first children, go marry another woman for kayamata. Go and free Yul Edochie. Yul Edochie is under the captivity of Judy Austin. We no beg you make you come expose Judy Austin. Nobody wan hear wetin una do for secret, because that time the love dey sweet una too. If na you give her kayamata, we no wan hear. How you take put her for kpekus, we no wan hear. How you take use her cook for her, we no wan hear. All we need is, since na you be the manager, na you be the director, the madam of kayamata business, na you really give her kayamata, go and loose Yul Edochie. Na only this one we need. Let's see Yul Edochie turn back from that Yul Edochie wey no get sense. Turn back to his real Yul Edochie, the living legend. Comot Yul Edochie wey e dey do like mumurity for social media, back to his Nollywood actor wey we all know, wey get lion voice. Go and loose him. Free him and let him go. He say when God dey fight your battle, he go fight am both in the morning, in the afternoon, in the evening, and in the middle of the night. Before you come out, come dey apologize. Na only you one in your closet know wetin you see. Sarah Martins, before you come out, come tender a full, sincere public apology. Na only you one know wetin you see. Dem say he who laugh last, he laugh best. Na only you one know wetin you see for inside your dream. Na only you one know wetin you see for your house. Na only you one know wetin you see outside. Na only you one know wetin you dey see for your inbox. Na only you one know how God take fight the vengeance of May. When he give you tear slap, na only you one know the side wey that slap for hit your face. Before you come back on a sincere public apology. Now your imposter, your people wey you dey support, dem don beginning to block you. Are you ready to embark on the journey of this fight? Because Judy will fight you with the last blood. Judy go use her last kobo to fight you. Are you ready for this? Judy no be ordinary person, which you, Sarah Martins, you know that. Are you ready for that? Are you ready to say no and no? I want to embark on this journey. I am no more with Judy. But don't you ever expose anything wey Judy do behind the closed door. We no wan hear am. Except you know say you're strong enough to wage the war. Because it will be a war between you and Judy. Na im be say you don draw Judy, say, let's go to the world and disgrace ourselves. By the time you drag Judy out, trust me, Judy will fight you with everything in her. Una know say Judy no be who dey hide her own. E dey tell una say e no send anybody. E go use her last blood to fight you. Are you ready for it? When you know you're not ready for it, we no wan hear am. Keep your secret with Judy to yourself. That was what your friends was made all about with Judy. As una split, split with sincere heart. Let go of the hate. Even if they block you, even if they don't block you, even if they unfollow you, even if they don't unfollow you, after all, you expected it before you tender a public apology. If I get friend, my friend betray me to another of my enemy, he will never be my friend. I go bundle you throw away. That is why whenever I notice anybody will be my friend, you become a friend to my enemy, I stay off. You cannot be my friend and be a friend to my enemy. So if now you're supporting our legit beautiful queen, the royal Dempsey, Queen May Yul Edochie, and you're supporting the team May, you are standing for the Oyoyo gang, the Suburban gang, the women supporting women with vibe, come with sincere apology. If you know say you really come for true, no be dem say you come. Because I doubt how e be say for 1 year plus, you and May Edochie, Rita Edochie, Yul Edochie, all these mass mosaic ground, you and Rita Edochie never met. As you dey find every means to meet our beautiful May Edochie, what she's up to this time, because as she don dey talk, dem no know wetin dey mind. All of a sudden, Yul Edochie na part of the Edochie's family, Rita Edochie na part of the Edochie's family. At the end of the day, dem say you mean you go meet Rita Edochie, she dey travel. You know exact time when she want to travel. You know exact flight when she want use. You know the time when you want to block her. All of a sudden, boom, two of una jam for airport. Was that a mere coincidence, guys? It wasn't. It was a game plan. If really you know say no be game plan, na God say make you jam our beautiful Mama Rita Edochie, because you don't know say you really offend her. For you to open that your gutter mouth and insult her that day for your platform, you really insulted her. If really na God say, ah, this woman, you need to go apologize, so that I make una two meet, so be it. We cannot judge, we cannot question. Only you will know the truth. But I believe 89% I'm not far from the truth. But if you know say na dem say you come, my dear, back out. Back out. Mama Rita Edochie no be meat wey fowl dey chop for jungle, make e go scot free. Mama Rita Edochie no be your mate wey you go use am do toothpick, go throw away am. She must answer you as well. So when you know say you come back in a sincere apology, we don't want hear wetin you and your madam Judy Austin do. We don't want hear wetin happen between you and Judy, you and Yul, you and the family, wetin una do hide, how una take everything wey dey happen, whether na una who RIP Kabele, we don't want hear. I no say na una, whether na una. Even if e come to that extent, say dem go say na Oyoyo and Judy na who RIP pikin, e no matter. We no want hear. Except you are strong for the war. We no want hear. Keep a secret. Let it be your secret. If you want buy RIP today, RIP with Judy Austin's secret. If you dey put this thing for your neck, say dem want RIP you. Sarah Martins, let Judy Austin's secret RIP with you. Let it be with you forever. Never you expose it. But the only thing wey we need, go and loose Yul Edochie from una kayamata pot, una kayamata coven, una kayamata bondage, una kayamata bottle. When you do this, you will be free forever. And God will now intercede into your own life and destiny. Wetin you know say e be secret, keep it as a secret. Wetin you know say e be the open, keep it as a open. As dem even unfollow you, if I were you, no need for you to even come draw drama. Let the online in-laws, una know say we wey be the online in-laws association, na since last night, na I don dey find am. Na since yesterday night, na I know say dem unfollow you. Last night, na I know. Yesterday, true, and since I no do video. But yesterday, na I take know say dem don unfollow you. Na this morning you come let us know. Me, I already know since yesterday. But this Destiny Etiko own, na this afternoon I just dey know now say dem don still add Destiny Etiko for supporting you. Even that Olosho dirty Nollywood actress, that one even comment say, for wetin? You wey never marry. You wey never even go find husband for yourself. Sarah Martins, when you free your heart, you free your soul, you free your spirit. Then you're beginning to get good sleep. Because when you don fight finish, you go lie down for your house. Every night and every now, dem only want to know the dream wey you dey see for yourself. Maybe dem don dey give you woto woto for your dream. Nobody knows. Maybe God don dey fight you, say you are fighting on the wrong path. Na only God know wetin show you, wetin you see, when you take say, ah, Na wrong fight I dey fight o, I need to leave these people. So if you are for real, let us know you are for real. But stay in a very far place. Don't ever go close to May Edochie. Our beautiful Queen May Edochie, this advice na for you. Whenever you come across Sarah Martins the same way you come across our Mama Rita Edochie, abeg, when she wan embrace you, stay in a very far place. Make she greet you from far. If by mistake she coincidentally meet you, abeg, answer her greetings from far. No let two of una come touch body like this. This Uboloko, you rock me, I rock you, mama. Because they say it's easier said than done. When body don collect, e no dey fit reverse. That is exactly what I'm saying, Nana. If they do anything to kpai May, the same God wey dey fight for May all this while go still fight for her. But May, make in mind you, never you go close to Sarah Martins. Never you do anything with Sarah Martins. Never you attach yourself with Sarah Martins. Never you exchange number or even talk on phone. Una know say with phone voice, they fit use am take hijack you o. Never you. If Sarah Martins can betray the mama, jujuju, nobody know Sarah Martins until he begin drag May Edochie on Judy Austin's marriage. So if by today he now decided to leave the mother who gave birth to her on social media, I will call her a mama when he born her, because we don't know Sarah Martins say they won't be actress. We don't know anything about Sarah Martins until when he enter May Edochie's marital crisis, begin support Judy. So if e be like that, meaning na your mama for social media. If Sarah Martins fit abandon him mama, omo, nobody no go fit abandon tomorrow. Trust no one. Na be Sarah Martins. Ruth, thank you, darling. Thank you. Nobody trust no one. Sarah Martins, you are forgiven by the online in-laws, because I don dey see the love e dey choke for your media. If May really from her heart decide to forgive you, she will. If she no forgive you, nobody go get right to question her. She have right not to forgive you because she do too much. Na you make her marriage worse reach this stage. Because according to Gist Lover, after the RIP of Kambili, na you they say go carry pastor. When he come prophesy say May Edochie be throw arrow to Judy Austin with her pregnancy, na im make dem do back to sender wey go meet Kambili Chukwu. So even if she be wan forget, even if she be wan forgive, when she remember only that one part, she might still not forgive you. So it will take her time. Stay on the long years. Leave her alone. Let her be. Because it was after that prophecy. Na im Yo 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 begin flaunt Judy today. Na im Yo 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 begin tell us say, ah, Judy is my only one and only, my happiness, my joy giver, my this, my that. It was after that. So be very far from her. Leave her alone. Let her have her inner peace. May Edochie, stay away from Sarah Martins. You can sincerely forgive her because God as well, we dey offend him every day. And we ask for forgiveness, he forgive us. So that God will continue to fight a battle. Sarah Martins, go and lose y'all. We give you now till 1 week. If really you come for a truth, go and lose y'all. Make we begin see say Yo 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 don dey come back to his senses. Yo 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 enter media. Yo, May Edochie, where is my wife? Where are my children? Wetin dey happen? I don't know wetin happen. I don't know wetin I dey do since then. Then we will know say you don lose am. The victory will be given to God. The glory will be given to his name. And his name alone will be praised. So my Amebo nations, leave your comments based on how una sef take reason am. As e be say, Oga na im polygamy. Yo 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 and Judy Austin, they don start to dey block. Blocking association, they don block Destiny Etiko, block Sarah Martins, delete their happy birthday post, delete everything about them, block them on Instagram, Facebook, and WhatsApp. Wow. Na im be say wetin una dey do to May, that woman get iron body. I raise up for you, May. Indeed, you are a virtuous woman. You are that woman everybody needs to look up to and say, ah, my marriage, if May can bear and see they get victory. Gradually, I believe say this man must come back. Victory, God don dey say he never fought a battle to lose. And God no dey do unfinished battle. Whenever he start, he must finish with testimony. I believe say Sarah Martins coming for his apology. No be he himself no know wetin happen. But when God begin to dey push you to the right track, you begin to do things you never expected yourself doing. You begin to do things. When you don do am finish, you see yourself, you say, Jesus, how I take go beg? I really beg me. Oh my God. Okay, let me take my faith. That is exactly wetin dey happen to Sarah Matthews. She don't even know wetin dey happen, but she just see herself doing it along the line. So guys, thank you all for watching. Share this video and your thoughts on the comment section below. I remain your humble girl, Aproko Matters, aka the Boss Lady TV. Keep supporting your girl. Follow my page. If you no dey too see my page, you no dey too see my videos, I beg, click the notification bell, because Facebook just dey do my enemy shege in this period. My videos no dey go viral, no dey go wide. Help me to click the notification bell close to my profile picture again. And see you guys on my next update. Bye bye.